ting, man. Yeah. See dem deh sprat. See dem sprat. Yeah, man, and chicken, yuh know? Oh. Whoa. Yeah, man, everything put on one side, man. Curry. Yeah, man, cause curry fish head. Curry fish head with some couple sprat. Yeah. Yeah, man, cause, whoa! Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Alright, Joe, mi tell yuh wah a gwaan. Curry chicken back mix with some chicken and a fish pon di side. Fish pon di side. See deh, see, go see di curry chicken back deh. And a fish pon di side, Joe, yeah. And everything. Yeah, man, put deh, yuh know. Yeah, di curry chicken back, see deh. So, we pick up Julia from di UK. Julia from di UK, right? Listen, see dat? Whoa. Di Julia from di UK. Curry chicken back with di national dish. See dat? White rice and curry chicken back with mixed chicken. See dat? See di Julia. Some sprat a fry one side, look deh, Julia. Sprat a fry one side. Yeah, man. Yeah. Julia, see dem now. Cheers. Yeah, some curry. So this a one now. Some fish head, man. Curry fish head. Yeah, man. Curry fish head, yuh know. Yeah, no. Yuh see? That's di Rasta color. Yeah, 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 style dat, yuh know. Yeah. Rasta color, yeah, yeah. Everything, man. Yeah. See dem deh sprat. See dem sprat. Yeah, man, and chicken, yuh know. Oh. Whoa. Yeah, man, everything put on one side, man. Curry. Yeah, man, cause, listen, mi seh, curry fish head with some couple sprat. Yeah. Yeah, man, cause, whoa! Yuh want taste it? What's your name? Julia. Julia, yuh want taste it, Julia? Big up yuhself. Julia. Big up, boy, love yuh, mek yuh smell it through di camera, too. Yeah, she a smell it through di camera. Mek yuh smell it through di camera, Julia. Whoa, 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 Julia, look deh. Curry fish head. Yeah, red, gold and green. With okra and carrot. Yeah, if I look at it, see red, gold and green, man, yuh know? Okay, I see di red spikes. Yeah, man, di spikes, like di red, gold and green. Yeah. Whole heap a onion and pepper. And di yellow of di sun. Whoa! Yo, red, gold and green. Red, gold and green. Yo, Julia. Whole heap a respect. Dem a talk bout di whole fried chicken in WFC. So, whole fried chicken. Yuh nuh stop deh seh no more a come, yeah? Yeah. So, yuh haffi go. A whole heap more a come, man. Yeah, go see di curry chicken, man, again. So, we have more video, yuh know? National dish. Man, yuh look pon di rice, yuh know. Yuh look pon di rice, yeah. Yuh look pon di rice, yeah. Whoa, whoa. See dat, see dat? National curry chicken back and curry. But we bout whole heap a meat deh pon chicken back, man. Yuh know, so a gwaan. Yeah, man, that's why it's a national dish. That's why mi call it a national dish. Yeah. Yeah, ackee and saltcane national dish. Alright, alright. Curry chicken back. Alright, right. Whoa. Yeah, man. Whole heap, yuh know? Whole heap a ting, right? Yeah, man, we want dig him up, yuh know? Yeah. So him stay. Whoa. This a di fried rice as well. Yeah, man, di fried rice, this, yuh know. Proper. Yeah, whoa. From Tram. Yo, yo, di rice a bad. Mi love it, people. Yeah, yeah, love it. Yeah, man, di rice, yeah. Love it. Whoa. Yeah, man, nuh come like our rice full a bare starch. Yeah. Less starch inna di rice, yeah. Yeah. Just have di foreign smell and nice and whoa. Whoa. Yeah, man, New York City. Yo. Whoa. City of New York. Yeah. Yeah, man. Oh, yuh know, fry. I go and fry it, fry to spin dem one, man. Yeah, man. Fry it down. Yeah, man, put dem deh. Yeah, man, yuh see it. So yuh seh, how di new stove a gwaan? A gwaan good nuh, people. Pretty Donna, big up yuhself. To di chef stove, Pretty Donna. Pretty Donna, watch how mi stove look. As mi done, Donna, mi come seh mi cloth and mi bleach. And clean it out. Oh! As it done, just mek it go and stay and cool down, and mi get mi cloth and mi bleach. Whole heap a wipe down. Whole heap a wipe down. Yeah, man, 'cause Pretty Donna, whole heap a respect. And even though I live inna kitchen. Yeah. Whole heap more to mi kitchen. See all dem place, yeah? A microwave and flat screen, 'cause dem ting deh deh so already, yuh know. Yeah, yeah, yeah. Yo, see, yeah, so, yeah, so flat screen deh, yuh know. Look TV, yuh know. So yuh put a flat screen up deh so. Right, some flat screen go inna di kitchen, yuh can watch football inna morning time. That's nice, Pretty Donna. Yeah, yeah, oh. Microwave and ting, mi ready yet, but yeah. I'm a TV stand this. So when time di shop rebuild back, yuh build up now. Alright, so di flat screen a come fi can watch. Di window open and match a And di window open. English League, American League, Netherlands League, yeah, France League, yeah, German League. Yeah. Every, yo, check out. Every league. Every league. Watch. Whoa. Whoa! Well, yuh know. Man, done know, so we set it as in. Same way. Yeah, man. So dem seh, see it deh? Yuh done know, man, fi di rice, yeah. Yeah, man. Rice. Rice, dat, yuh know. A whole heap a starch inna dat one, so nuh fi use a pumpkin. Yeah. Well, alright. Well, alright. Yeah, man. Curry chicken back and white rice. Yeah, 'cause we have to spot dem pon di side, yuh know? Spot dem pon di side. Yeah, man. Yeah. National dish. Yeah, man. And di curry fish head. Yeah, man. National dish, yuh see? Yuh see di curry fish head again, mek dem know. Yeah, man. See dem, man. Yuh know, curry fish head. Whoa. Yeah. Yeah, see di curry fish head. Yeah, man. Yuh see deh? Yeah. Whoa! Whole heap a carrot, carrot dem, watch di carrot and okra dem a ball out. Yeah. Carrot and okra dem a ball out. Now watch di gravy, 'cause di gravy bad. Bad. Yeah, man. Come start line up food and get di plate dem and start line up. Yeah. Yeah, get di plate dem. Start line up. Pretty Donna. Yeah. Pretty Donna. Pretty Donna. What di next one name again? Eh? I'm Julia. From Julia. UK. UK, from di UK. Big up. Julia from di UK, man. Whole heap a love, yeah. Alright then. Whole heap a respect to Julia from di UK. Yeah, man. Don't do di pot when I run, yuh know, di kitchen, yuh know. Get di kitchen sort out and clean up and ting, yuh know. Pretty Donna, respect. UK, seh nothing, man. Big up. England, big up. America, Spain, Japan, Germany. Di whole world. Whole a di people dem, whole world, so yuh hear dat? Yeah. So, whole heap a, yuh see mi a seh? So we a get di plate dem and sort out di food fi dem. Yeah, man. Di Dream Team man dem, 'cause dem come over now, yuh know? Yeah, man. Alright then. Whoa! Whoa! Look, buy everything there. What we have to do? Yeah, man. And oh, yeah, fork, yuh want fork? Let mi see. Yeah, true, yeah, so mi go, yuh know. See dat? Yuh drop to di floor. Yeah, bredda. Yeah, jerk up mi back deh. Jerk up mi back, man. 'Cause mi not even know seh a so dat board here, dem board yah deh, yuh see mi? Rotten. Yeah, jerk up mi back to boom, bro. I need more than that, man. Jeez, nothing, man. Di builder have to come look pon it back. Yuh see a sweep out and dust out. Yeah, man, come tell some boy, mi cobweb down from di day, yuh know, yuh get mi? Yeah, so, through mi back now, mi back kinda jerk up, mi a seh, dem a seh, yo, better mi go down a public hub. Yuh see mi, Kino? Yeah, yeah. Yeah, mi seh, man, haffi, bro, mi haffi go, can drop it in back. No. Yuh get mi? Yeah. But otherwise from dat, Kino, I really alright still, yuh know? Yeah. Mi nah like seh we gonna mek di builder come back, come look pon dis. Okay. And see some more that. Yeah, yeah, yeah. Nah really worry bout nothing. Yeah, man, seh hello. Everybody seh dem love how mi cobweb down. Yeah, yeah. Love how yuh cobweb down and ting. Yeah, yeah. Yuh just start. Yeah, man, cobweb down. And donation fi yuh as well too, yuh know. So, yeah, man. Yeah, yeah. No light. A just one girl in here have her money, so mi just plug in di extension fi piece a TV. Yuh see mi? Yeah, like, see if yuh can fling dem, yeah. Eh? Up here so. Or mek yuh come count it out here so. 'Cause mi want di light. Oh. Come mek di builder come look back pon. Okay. Mek him come look back pon dat. Yuh see mi, 'cause it di worst over deh so, man. So yuh never tell weh di day deh? Yuh never No, 'cause Kino, mi never, true mi go move di bed. Yuh see mi? And mi beg somebody come help mi fi move di bed. Mi seh, right, but mi never know seh, but it so deh so stay. Yuh get mi? Long time it look like it stay so, man. Nuh floor dis, man. And yuh see yuh drop through and hurt yuh back. Yeah, bredda. 'Cause mi nah really penetrate seh, a like, yuh know, a majority a di board dem. And when mi come down, mi feet, mi go down, mi a seh, boom, what? But mi nuh really get no great hurt, yuh know, Kino. It just like, yuh done know, through di back, nuh so. Through di injury weh mi did get deh. Yeah, yeah. It just jerk up mi back, like, yuh get mi? Yeah. So, dem a seh, Billa. Go down a public, but, Billa, come look here. New discovery. Go check it out. 'Cause yuh seh, yuh seh yuh want two groove and tongue. Yeah. Look wah a gwaan. I think that's all I need still. Yeah, so we don't want move di bed. Yeah, we that's all. Yeah, yuh get mi? I'm cobweb down with it. Yeah, some a dem now, for really. Some a dem a cut yuh cut and spiciness. Yuh don't really need di full length. But dem, yuh know, to di other, weh di rafter dem run, yuh cut dem off. And yuh splice dem in back. Yuh don't need more than around four. Four. How much is it, two? Yeah. Yuh need more four. 'Cause it nuh go round all di way through. And see di painter, yuh a go get di paint job. Whoa! Alando Terry Long. Whoa! Painter himself. Come and say, Juki. Come in and light so we can. Yes, and donation. Yes, so. Painting with bow. So mi have a donation from Rowan One from di UK. Okay. Him seh this a fi medication plus food fi eat. Yeah. This a nine, 'cause yuh talk seh yuh want medication and work with those, so. And Pampers and dem. And Pampers and dem ting deh. Pampers as well too from, it's not much, from Charm. Oh, okay. Yeah, so just send some Pampers, some a share between you and Yeah, man. Tata. Good man. Ginger, so, yeah, Ginger na mi friend, yuh know. Yeah. So this donations from Rowan One. It's a medication plus your food, yuh know. Okay. $9,000. So count down. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Yeah. From Rowan One. Okay, from England. Yeah. Okay. Thanks very much, Mister Rowan. Yeah, the Rowan from the UK. And we also have Julia from the UK. Okay. And she a seh towards the medication as well. Yeah. And Pampers. Yeah. I seh, yuh know, Pampers. $8,000. Okay. Count that. Joan? Yeah. Thank you. Julia. Oh, thank you very much, Miss Julia. Yeah, from the UK. Yeah. So that's towards the medication. Okay. Plus the Pampers. Yeah. Yeah. Some have more than medication and Yeah. Yeah. But tomorrow mi a go get dem ting deh. Yuh get mi, Kino? Yeah. Yeah, tomorrow mi a go get dem. I also have, well, the person here is unknown, so dem wanna go by the Quiet. Okay. From the USA. Yeah. $5,000. Okay. From the Quiet. So thank you all so much. One, two, three, four, five. And that's the Quiet. Okay. Yeah. Yeah. Well, mi thank everybody fi weh unu send mi. Yeah. And may God bless unu. I also have Woman of God, yeah, from the USA. Yeah. $3,000. Okay. From Woman of God. Yeah. One, two, three. Woman of God. Thank everybody so much. And this one now is from Doreen and Dorrington from the Roosevelt Freeport Church of Christ in Long Island, New York. Okay. $5,000. Yeah. Cut that. One, two, three, four, five. And that's from Doreen and Dorrington. Okay. Thank you so much, Miss Doreen. And Dorrington. And Dorrington. Yeah, from the Church of Christ. From the Church of Christ. Yeah. So that's towards your cause, you know, plus the medication, yeah, plus towards the Pampers. You know. But like, it's like tomorrow now, 'cause likkle, mi did plan fi go down a public tonight, yuh know. Alright. But probably I need, mi nah get through, innit? Yuh nah get through. Yeah, so, but medication dem a pharmacy. Oh, can buy dem a pharmacy. Yeah, 'cause mi back, yeah, 'cause guess what? Yuh see through di injury weh mi did get, that's why when mi go through di floor and it kind, yuh know, yeah, jerk up mi back. But it nah really hurt mi that much, yuh know, likkle. But what I'm saying, dem seh mi must, like, did fi go check it out still. Alright, so this is the Pampers from Charm, from the US. So here's two bag of Pampers from Charm. Yes, Miss Charm, thank you very much. And her daughter, Sandy. Because they're very expensive out here. Yeah. Yeah. So Charm and her daughter, Sandy. Okay. So, yeah. So blessings and give thanks to dem. Yeah, blessing and give thanks to Charm and Sandy for these Pampers. Yeah. Because they're very expensive in Jamaica. Yeah, so yuh have some, so yuh can buy some as well too. So as I seh, we soon come on to your work. Yeah. So we finish off our prints. So I know that, but what I'm saying, I'm not like in a no rush. Yeah. Because you guys already told me already. Yeah, yeah. So I'm not in no rush. Cool, man. Yeah, you get me? You said you put on the twang, you know. Oh, you don't want me twang? No, it's all right. Oh my gosh. No, because when I'm at the airport, yeah, you know, and I meet all those foreigners. Yeah, yeah. And, you know, I just had up the twanging. Yeah, so yeah. It's hard to get out my head, you know? Yeah. Yeah, but what I'm saying, Fred, you want mi chat Patois? No, man, I can't speak it. Oh, you want mi twang same way? Yeah, oh, okay. People don't mind. And what I'm saying, just give thanks to all those folks over there, yeah, to let me have what I have. Yeah. Yeah, because, you know, from since the accident here, you know, I hardly can help myself. Yeah. If it wasn't the airport, oh my gosh, I don't know how I would managing right now. Yeah. Probably I would be at the poorhouse. Sure. You got me? Yeah. So you have to give thanks to the Almighty, 'cause you done know, yeah, He preserve you same way. Oh my God. You know, all my friends, they told me I'm here for a purpose. Yeah, man. Because to when mi go through, I never know I could be here standing. True. And have you videoing me. Yeah, that's true. Yeah, I never know I would be, you know? Yeah. Yeah, so the Lord save me for a purpose. Yeah, man. And then, what I like about in Trench Town here, all my friends, no because I stay a certain way. Everybody, you know, they don't throw stone behind me. Yeah, yeah. You get me? Everybody, you know, yeah, yeah, talk to me and whatever. Nobody scorn me. Yeah, true. You get me? So, you know, I respect that. I respect all the folks in Trench Town here. Same, yeah, yeah. Nobody don't scorn me. You know, whatever, they make me come beside dem and, you get me? Yeah, yeah. Yeah, only thing more while the urine, you know, come down on me, I really can't. And we understand. You know? Yeah, yeah. Yeah, but, you know, give thanks to and respect all the people dem in my area. Yeah. So big thanks to the supporter dem. And all the supporters dem, you know? Donors dem a reach out to your cause. Yeah, mi nuh haffi run go hospital fi go in a line fi get no medication. Yeah, yeah. I can just go buy dem. Yeah. Yeah, and buy mi diapers dem, you know? Yeah, and you have your little food, you know? For real. All tonight, man, all when mi haffi go pray fi everybody. Of course. Yeah, I haffi go pray fi everybody, man. Of course. Oh, gosh. What church you going at? Huh? What church you going? Go to a church? I don't see the right churches yet. But what I'm saying, probably one of the days still likkle, you know? Yeah. All right, then, so. But, okay. You know, big, you know, I want to tell you something from the day. Oh my gosh, you know, mi need a phone. Yeah, because mi have a couple friends in New York there, you know. Yeah, but mi still have the chip. But mi need, mi want, mi dying, mi need a phone, man. God will provide. I know that. He will provide. Yeah, I know that, you know, man. I mean, dem Juki, you know, mi bless, you know. Because my mother blessing, I look, mi, when mi tell all people seh, look, mi use all mind mi mother. Dem people think I joke, you know. And I ain't working. Yeah, yeah. But when mi go to the airport and, you know, mi help the passengers and they give mi tip, mi save up a likkle thing. Yeah, and when mi go look fi mi mother, you get me? Yeah, yeah. Yeah, and she died now, but it's like her blessing make mi afloat right now. True, true. Yeah, because, you know, you have some people, dem nuh remember nothing about mom. Yeah. You have to love and rate mom. Yeah, man, definitely. Yeah, because when mi was out the hospital, I didn't see nobody. I didn't see no father. Yeah, yeah. Just mom alone. Yeah, yeah, true. Yeah, you get me? So her blessing right now, let mi survive. Yeah. Yeah, man. Alright then, so big up yourself, Juki. Yeah, man, every time, man. Again soon. Yeah, and one thing, you know, mi never give up hopes inna likkle. It's so mi stay inna my condition, mi never give up hopes. Yeah, that's true. 'Cause people tell mi inna likkle, seh, Juki, you know seh God a go help you. Mi never give up hopes. No, because how mi damage up and stay. Yeah, yeah. Mi never give up hopes. Yeah, man. And Kino, mi haffi thank you too. Yeah, man. Big up yourself, man. Yeah, you see, yeah, your hand. You get me? Yeah. Thank the Almighty. And thank the Almighty. And thank Father God, because him make this possible. Yeah, man, definitely. Yeah. Alright then, so, yeah, come on, yeah? Yeah, man. Ragga. Ah, bwoy, a Roots. Roots. Ragga. Yeah, man. Yeah, man, I want some Ike and Roots, yuh know. Roots Gandhi's pon 3rd Street, Trench Town. Roots Gandhi himself. So Ragga, bare herbs dem yah? Yeah, man, guinea leaf, ackee leaf, all kind a leaf. England, dem a go in deh. Oh, dem a go England. Ackee leaf. Weh di ackee leaf? Yeah, man, see, grind it. Yeah, grind it out. So di ackee leaf, what di ackee leaf good for? Good fi flu and dem ting deh and soap, yuh know. When yuh grind it out and soap. That's breadfruit, breadfruit leaf. Yes. All dat good for too. Same ting, yuh know, medicine. Medicine. Some a dem soap, some a dem wine. Oh. Long time. Long time yuh a deal wid di herbs ting, Ragga, just now, yuh know. Yeah, yeah. Long time. One, two a di Roots dem too still, yuh know. Definitely. When mi have Tough Tusk to Bumps Tough, man, seh dat one a dagga one. Oh, dat one a name. Tough Tuff. Tough Tuff to Buff Stuff. Yeah. This, dat one a di dagga ring. Tough Tuff. Oh, yeah, we sample one a dem one. This. And di one a di Ragga Roots. Yeah. Ragga Roots, like tonic. Yeah. Clean and build, yuh know. Oh, it's clean and build. Same way. Dat one deh di pearl, di gyal dem can't build. See dat so? Which one? Dat one deh, yeah. The last one is left back. Yeah, yuh know, clean and build. So one with this moringa seed, noni juice, all this cayenne pepper, dat good to yuh as well, yuh know. Aloe vera and garlic, apple cider vinegar, yuh mean, and oil nut seed. Who dat? Fast car. Deh a come get di Ragga Roots, yuh know. Yeah, man, straight, yuh know. Same ting inna di back, taller back when, Same ting this. Yeah. Shorter one, just a quarter. So like how much fi dat one yah? Yeah, $2 mi sell dem fi, yuh know, but 2,000. Yeah. Weh di one weh get di baby, di baby. And dat one yah, Guango Roots. Yeah. Yeah, dat one deh mek get baby. Guango one. Yeah, dat one yah, what dat one yah good for? Dat one deh, if yuh mi a smoke, and mi have to build one piece smoking purpose, yuh know. Mi heart, mi liver, mi lung, mi liver, yuh know, mi have to keep burning, yuh know. Oh, so dat one yah fi di smoker dem. Yeah. Clean out. Sarsaparilla. Crack it. Well, so much type a stick deh. Tan pon di rock. Cane sugar. So dem yah fi di smoker dem. Yeah, I get two a dem, Ragga, 'cause yuh know yuh haffi support di ting. And we deh yah inna Trench Town pon 3rd Street. Ragga Roots. Ragga Roots. Yeah. And yeah, regular. It's a community thing, yuh know, but it's like, yuh know, see, like it's a community thing, yuh know. Yeah, for real. Inna di community, we need all one fi put inna di office in deh, so dem might feel seh a joke ting, Rasta deh pon too. Dem call mi Dirty Rasta and dem ting deh. Yeah. Yeah. But, yeah, no, worldwide is deh, no fire. Yeah. Yeah, for real. 'Cause di ting nuh stop, yeah, so. Global, ting global, man. Stop. See, and a one a Boys Town pass baller, so di man yah do di ting right, yuh know. Long time, too. Yeah. Long time. And this a what? We seh this a what? Yuh see di man. A dem dem call thinking too, yuh know, but a sweeten flow fi mi, yuh know. Okay. Sweeten flow. So yuh can use this now. Yeah, no, dem a use dem inna rice and peas. 'Cause mi nuh too love red peas and dem. Oh. Yeah, very natural, so, yuh know, boy. Yeah. Natural. I want it by journey, mi have to keep myself natural for the journey. Yeah, yeah. Can't sell the product and not use the product. No. Man, I use it daily, man. Daily. Yes, I am. Yuh know mi, him a go see mi more often, yuh know. Yuh know, mi a vegetarian, so mi always haffi deh pon dem ting, yuh know. Ragga, I see one of him artist weh used to deh inna di yard already, like, when mi name Irene. Irene. Irene, yes, Irene deh. Okay. Every day, every morning, dem one deh so. So we seh, office this? No, go run further, like, okay. General. What is? Chain root, yuh know. Chain root, yuh know. Chain root is. Chain root, yuh know. Yeah, man. We have to use and do the roots and thing, yuh know. Oh. Yeah, man, have a nice taste, man. Yuh see? Nice, straight taste, yeah, man. Straight roots, man. Okay, straight roots. Straight dollar. The herbs and this and everything. Yeah, man. Herbal, man, yuh know. So the Search Mi Heart. Yeah. Same thing, yeah, must be a Search Mi Heart. Search Mi Heart. Yeah. Tea bag. Tea bag. Okay, so yuh use, wait, hot water and throw up on dem, yeah. Yeah, man, dem a just, a first packaging dem deh mi do fi go pon a show, yuh see mi, but originally, Search Mi Heart. So mi a come a road. A packaging now wait pon fi finish deliver, yuh know. Oh, yuh mean tea bag. So how much sell di tea bag dem for? Yuh know, it's a $30, mi sell. $30. Get a tea bag. Babylon gun, yuh know. Yeah, yeah. In range. Yuh stay in range, 'cause it's a community thing, as they say, it's a community thing. So yuh keep the price. Yeah. Yuh know? Yeah, no. Coke, that's how we, Charlie seh use this and make. Yeah, we use dem 'cause once and one one dem not far out, yuh know, 'cause, yeah, yeah, export market, yuh know. Oh, steep oil. Yeah, we build dem and sell dem, yuh know, 'cause True, true. Yeah, man. Yeah, man. Mi tell dem, this come like the herb. Health is wealth, yuh know. Fire. The world don't know about herb, dem know about Babylon pill, yuh know, fire. True. Wealth a help most people. Yeah, yeah. Help. Yeah, yeah. Yuh know this coronavirus, yeah. And dem thing ya put out, yeah, yeah. Yeah, 'cause I have a one in England, I take it by force, the man, the way mi have to send in. Sometimes we can't even reach the requirement of what go on right now. Yeah, yeah, yeah. Herb when I start it. When I tell the youth dem, I explain to the youth dem. It's a work weh have to go on, but the money don't come as how yuh nuh think yuh want pay every day or every week. But when pay come, pay come. Yeah, true. Yuh see, 'cause so the work stay. Yeah, yeah. Yuh see mi? So yuh know seh pay have to go through Babylon system and then if we reach mi so, yuh nuh have no other way. Yeah, yeah, which is right. So, but it have to come. Yeah. It have to come. Babylon, yuh know, Jah Jah know. Yeah, man, man. I like the establishment we have, man. I like it, man. Definitely. Yeah, so mi play and play football and nuh get nothing, yuh know. Yeah. Straight. Boys Town. Boys Town, big ball. Yuh know, remember mi, yuh know, mi a dead man, yuh know. Yeah, man, Boys Town, big ball. Nuff a mi friend dem, when dem buck up and mi seh, "But mi hear yuh dead." Rocker. Nuff a dem a go see yuh now. Nuff Trench Town people watch that video, yuh know, overseas. Yeah, bring life come a road, yuh know. Boys Town, dem man ya lock the defense. Ragga, Ragga, big number 7. Yeah, lock the defense. Dem man with big number 7, Boys Town, dem time deh, Christopher Zaley. Boomer. Yuh see him? Boomer, dem. Dem left Kushites, man. Kushites, man. Yeah, man. Cool, man. Original Ragga. Well, people are not see that. How this Ragga? Oh. Oh, this again, grind up, so. Yuh know seh, and some guava. Oh, guava. Yeah. I eat that grind up in there, so. Yeah. Packaging thing, yuh know. Packaging. Overseas. Yeah. And this is ginger. Dem call pepperella. Pepperella, what that good for? Yuh know, a medicine fi gas. Dem people dem a buy gas medicine. We have natural gas medicine. Natural gas, okay. Yes, yes. Start drink that now, the release. Yeah, release gas. Everything is here in Trench Town. Yeah. On Third Street. Everything there, you see me? Everything there, man. Yeah, man, everything here. Ragga. Yeah, man. Mi seh, man, mi a grab dem too, yeah. Yeah, yuh definitely a see mi face every day. Yeah, man, that's what the thing. Isn't it? Yeah. Tell us it's a community thing. Yeah. True. Community, no bad mind and dem thing deh, like dem people push out. Yeah. Yeah, man, no, so yuh have my support. Always. Yuh see mi? Definitely. So yuh done know, we a go link yuh up on the rebound. We a go over here so now, up on the work site. Yuh see what the work a dem a go on pon the Dream Team, yuh know the thing go? So we always come support the team, have to come support it and clean and build up demself, yuh know? Yeah, man. See the chef deh, we always a cook dem all type of food, so dem have to come serve, yeah. Yeah, man, we dancing a fire, eat, no, no, let benefit of this, yuh know. Bitters mi love, yuh know. The bitters. Yeah, man, the roots, Ragga roots band, yuh know. Yeah. So I want to clean and build up on the share. Yeah, yeah. All right. Everything. Everything I want left. Alright, see you later. Ragga. From di rebound. A dem two yah mi did buy, right? Yeah. Alright then. Come in, boy. Yeah, man. Go in from di side. Ragga. More love, yuh know, mi brother. More love. Yuh see mi? General. Out deh. Yo, this Jameson. Ah, dem realize seh, ah, half a di work. Rainforest, seafood. See it deh? Put on yuh mask. Yuh can't let mi without mi mask. Alright. Yuh hear dat? Dat wi nah run last, wi run first. Shit. Yuh hear dat? Mister Jameson. Good life. Good life. Yuh hear dat? Yuh mask a pollution, yuh know. Alright then. Yuh know, di eye supposed to let out di Watch ya now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.